Yes, nontombi. Kodwa zonke ezo zinto ndandisithi ziyinzuzo, ngoku ndizithatha njengelahleko ngenxa kaKrestu. Umpostile uPaul emveni uba esindisiwe wamkela iYesu njengenkosi nomsindisi, zikhona izinto nyana ebezixabisile, zikhona izinto ebezithanda, zikhona izinto ebekhulele kuzo, zikhona izinto ebekhule esazi uba umntu akanawukhula abe mdala, abe yindoda, atshate, abe unkosikazi, zingenziwanga. Haleluya. Zikhona into ebezazi uba xa ungumfana kufuneke kwenzeke le into, xa uyintombi kufuneke kwenzeke le into, kodwa ezixabisile ezo zinto. Kodwa xa sifika kuvesi number 7 uthi izwi lenkosi, izinto ezaziyinzuzo empilweni yam ndizithanda ndizixabisile, ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona ziyinkunkulu. Haleluya. Zikhona izinto ebendizazi yokuba xa ndingutata kumele ndibe neentsuku engabuyiyo ngazo ekhaya. Indoda ayigoduki every day, kodwa ndathi ndakwazana noKrestu ndayibona loo nto iyinkoleko. Haleluya, haleluya. Ngoba uthi umpostile uPawulo, xa sifumana uKrestu ingqondo yethu iyahlaziyeka, itshintshile ntsha izinto ubuzenza ngexesha ungazani noKrestu. Haleluya, haleluya. Zonke izinto zaziyinzuzo empilweni yam, ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona ziyinxwaleko. Haleluya. Awuphathanga isilungu mamhlaba, balophethe isilungu. Haleluya. Kolisa uphethe isilungu. Marhatebe uphethe isilungu apho, khawumfundele mamhlaba. Nantsi Marhatebe uyivulile eyesilungu. Haleluya. Zonke izinto zaziyinzuzo empilweni yam, ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona ziyixwaleko. Yes, ma. But those things which were profit to me, I gave up for Christ. I gave up for Christ. Hallelujah. Yeah, hallelujah. Izinto zaziyinzuzo empilweni yam ndazincama, ndalahlekelwa sisidima sam, ndazondwa ngabantu. Bathi amkelwe ingqondo yini umfo kwamashiya amadoda wayibhadle kangaka enje, kodwa ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona izinto ziyinxwaleko empilweni yam. Haleluya. Haleluya. Bendaziwa ekuhlaleni uba xa ndifikile ndisuke eKapa, bamnukwa uqhele ukuyithetha le, nxa ndisuke eKapa kuyaziwa uba umfo kamnuku ufikile. Uzawufika ayideke itafile ayenze ibe mnyama, afike amajida afike anathe anathiswe ngubomnuwa ngoba ubuyile eKapa, athi esanatha athi gxifi straight uthiwe Ndlovu. Haleluya. Kodwa ndathi ndakwazana noKrestu, ndathi ndakwazana noKrestu ezo zinto zazinzuzo empilweni yam ndazibona ziyinkolelo. Haleluya. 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 Khona izinto ndandaziwa ngazo ekuhlaleni, kodwa ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona ziyinxwalelo. Ngoba ezi zinto bezindixabanisa noThixo. Haleluya. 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 Zonke izinto zaziyinzuzo. Nabangani, abangani bashiye phansi, abangani bashiye phansi. Ndisahamba le ndlela endiyihambayo bantakwethu ngoku. Haleluya. Ngoku ndisahamba le ndlela endiyihambayo ngoba izinto zaziyinzuzo empilweni yam, ndathi ndakwazana noKrestu ndazibona ziyinxwaleko. Kunendumo esinazo, uthi lo mntu kwethetha emqolo wamila ibhozo, ngoba izinto sasihlangabezana nazo kweli lizwe. Ndinendumo. Lidume elikhulu abeliqala belizama intonga bomntu. Lalingatsitshwa nayintwala. Ngoba izinto zalo mhlaba ziyasidla. Haleluya. Zonke izinto zaziyizuza empilweni yam ndathi ndakwazana noKristu. Ndazibona ziyixwaleko. Haleluya. Haleluya. Ndazibona ziyixwaleko kwanda.